ko mah. Tampaknyo iko ndak namuah salasai doh, Pak. Kok iyo ka Apak cabuik, cabuiklah. Tapi ambo iyo bapikia di rumah lu. Assalamualaikum. Wah, kalua kita dulu. Wah. Banyak bana gaya gaek tuo tu. Aden tunggu di jalan nan ka manjadi tumbal hari ko. Gaek tuo gaek indak batangguang jawab. Kini den balehkan ka tumbal ko. Baa rasonyo, banyak nan jadi tumbal sanjo ko, rasoanlah. Dek gaek tuo tu, lain ramuan nan den mintak, lain nan dibuekkannyo untuak den. Kalau den sansai, sadonyo kan mandapek sansaro. Assalamualaikum. Kaki. Awak warna merah. Awak warna merah. Awak warna merah. Oh, Mak Uti, ya? Eh, dari ma, Mak Uti, ya? Hah? Dari ma, Mak Uti, ya? Yang nyaloan tiang tadi. Eh. Iyolah, bakajadian bana, Mak Uti, ya? Itulah urang kaya harus dibantu. Nah, itu lagi komentar. Eh, Pak Ku tu keceknyo untuk mausir palasik tu, yang partamo, kalau rumah awak ndak ingin diapo palasik, gantuangan pinang di muko pintu. Tu kalau awak ndak diikuti palasik, apo, lap-lapan apo potongan bawang ka baju. Lalu, alah, jo. Ini malam ni juga, ah. Nak ilamak lah, stek. Jadi, baa gini sabananyo tadi? Waduh, Rajo, Rajo, Rajo. Ko se caronyo Mutiah, Rajo Musa. Baa caro wak mausia si yang palasik ko dari kampuang, yang meresahkan masyarakat. Itu kecek batuo, inyo ka mambantu awak untuak manangkok si palasik. Kalau indak picayo jo Pak Tuo tu, cek jo kan. Ah, kumpuanlah masyarakat tu ka malam, bia awak tangkok palasik tu, ceknyo. Kami di situ saliang-saliang basikareh tadi, baso Pak Tuo ko yang melakukan, inyo yang mengundang si palasik ko datang ka kampuang awak. Nyo, kan dek inyo se yang pandai di kampuang awak ko nyo. Iyo, eh. Ijan-ijan. Berarti yo kan itulah. Tu makonyo basikareh kami tadi. Kami batanyo jo inyo, tapi kami batanyo jo inyo tu seakan-akan kami manuduahnyo gitu ah. Tu makonyo basikarehnyo ka kami tadi. Yo, inyo yang paling santiang di kampuang. Ah, yo itulah. Sia yang ka manjumpaan si urang palasik? Ah, itulah. Tu makonyo. Dek basikareh kami tadi jo inyo. Bialah, kito caliak lo mainnyo lu, eh. Kito tunggu bae ka malam. Apo iyo inyo nan maapoan palasik tu, atau iyo emang urang lain? Bia awak kito caliak beko lu. Ah, beko Rajo Basa. Untuak mambuktikan kalau Pak Tuo ko yang maapoan palasik ko, malam-malam awak cigok lah. Ado urang basobok jo inyo ndak? Ah, batua juo tu, Rajo Basa. Ah, ndak jo baa doh. Urang yang padusi gadih tu kan, iyo, yang jadi palasik tu. Iyo. Iyo. Ibonyo ka tindak atau ka apo tu. Iyo. Berarti iyo. Tapi, Pak Tuo tu tadi mangecek ka awak kan. Inyo ndak tahu doh nan ma urang, nan palasik tu. Ndak tantu dek inyo doh nan ma urangnyo. Tapi awak indak juo pacayo doh, gitu ah. Nyo soalnyo kan dek inyo nan paliang santiang di kampuang awak ko. Kok indak tantu dek inyo? Inyo kan bisa mancarian urang-urang yang manitu tu. Inyo kan urang santiang. Ah, inyo tadi mangecek pulo. Ndak bisa inyo manembus mato jo batinnyo doh urang tu. Ah, di situ awak curiganyo, kalau iyo emang iyo inyo urang santiang, pasti bisa, satiok panyakik tu bisa nyo maapoan tu mah. Biasonyo nyo kan manyehatkan urang kan selalu sehat. Cuman sakik urang keropos iko ko. Ah, tu. Kan ndak ado ubeknyo kini lai. Sembuh dek nyo. Tu makonyo awak di situ curiga awak. Kalau emang indak inyo, pasti bisa nyo manembus jo mato batinnyo. Tapi, kalau inyo nan mambuek, tu ah, ndak bisa nyo doh maapo jo mato batinnyo. Di situ nyo nampak baduto, iyo lah, biasa. Itulah. Di situ tadi awak curiga jo nyo. Kalau lah jaleh na badutonyo, yo awak buktian malam-malam tu. Iyo. Itu harus awak curigai itu. Ndak gitulah, Rajo Basa. Iko malam awak kumpuan masyarakat sadonyo dah. Ah, ndak apa-apa. Ah, baliak ya, Mak Upuh tu, yo. Ah, di. Awak baliak. Ah, ka mandi lo, Tia. Ah, awak baliak lo ni. Ayo. Oh, iyo lo. Baa dek banyak nan jadi tumbal sanjo ko, rasonlah dek gaek tuo tu, lain ramuan nan den mintak, lain nan diagiahkannyo untuak den. Kalau den sansai, sadonyo akan sansaro. Kama awak?